Belai belai hambai swkango manwi. Chwng tini Lephunga block ni under Maikhor para Kha Thansa Club ni pokho theke 15 August tai 19 August o Maharaja Bir Bikram birthday ni sombonde chwng oro kaisa tournament, football tournament nanglaio. O football tournament o chini Lephunga block ni under ni jara participate khainai rok borok khai manai. Oro bo chini tongnai tournament o hapainai hinkhe protek team 500 taka khe fee ma rwnai. Ebong chini mat chikon ni bagwi chwng oro seven size player ma khaikha, karon chini mat chikon. Oboni bagwi chwng tini norok media rokni hinwi saka sana naio, chini o Kha Thansa Club ni pokho hwnkhe jara chini area o tabukni je cherairok drugs nai chai tongmani, drugs rok chamani, tai kunu somoyo rogo borokno maya drugs chai kobor waijak tongbaio, aborokno no kisa hamrwna bagwi, borokno bahai khe kaham pothe tubuna bagwi chwng club pokho hoite o khela rok songchajakha. O khela 15 August chwng o club theke flag tisanai club o. Adini simi chwng start khainai. Hinkhe chini Lephunga block ni protek para rokno chwng koi horo norok chwngno 500 taka fees rwi chini tournament o participate khai manai. Maharaja ni birthday upolokhe chwng o khela rwnaio. Belai belai khe hambai chini media rokno. Chini o club o chwng je Maharaja ni birthday ni twiwi chwng je football tournament rwmani, obo to chwng chini thaising chini okra sai thangkha, chwng chini area ni je cherai khonai aborokno hamrwna bagwi chesta namani bisingtwi Maharaja ni birthday ni twiwi chwng abo khaikha. Hwnkhe chini oro khela yachaknani, khela chini oro participate khaibainani hwnkhe chwng tini media ni madhyome kiya saka, hai phano chwng joto bazar bazar, joto para para o chwng thangwi kaisa poster rwnai, a poster rwmani bisingo chwng arono ta hwnai number bo rwnai, hwnkhe tabuk media ni madhyome bo chwng number rwnai, hai phano chwng media ni madhyome number rwphano, phone number rwphano contact khainani bagwi kaisa chwng poster bo thepainai. Aboni madhyome je participate khaina muchungnai, chini o Lephunga block ni under o je para tongmani, borok a phone number ni madhyome call khaiwi participate khai mano. Chini oro chwng je tournament narwkmani, 15 August ni simi chwng chengnai. 15 August o chwng flag kaimani pore chwng chini club jagao buphang rok khe kainai. Aboni pore chwng tournament suru khainai, 15 tarikh o start khainai. 15 tarikh start khaimani pore chwng 16, 17 dui din gap toninai. Gap tonimani pore 18 tarikh o taisa chwng suru khainai, 18, 19, 19 tarikh o chini final match wngnai. Final match ni bagwi bwswk jora twi lukurokno nong oro narwkjakno omo kunu kwrwi na? Je phaijak narwknai. Ba bo koita jora twi koita team no narwkjakno? Aw, chini 10 ta, chwng je kisa uansugwi tonglaimani, jehetu chini Lephunga block ni under o, chini o area o 10 ta VC tongo. 10 ta ni VC ni bising borok par VC phano hai narwk phaito, hwnkhe para phano hai narwk phaito, tophano chwng minimum 10, 11, 10, 11 jora twi chwng participate khai rwnai. Bahai khe hwnba chini obo ma chikon, hwnkhe yango jora bo chwng khe kom narwkjak. Aboni bagwi chwng bisi mane add khai maya, 10, 11 ni bisi chwng bisi participate khai ri maya tai ko. Aboni bagwi ang chini o je Lephunga block ni under ni lukurokno ang sana muchungo, chwng tini media o rwkha, chwng saklai rwkha, sarik ni simi no chwngno contact khai participate khai manai. Je chwng koi tarik jora narwknai? Koi tarik jora narwknai? 15 tarik ni, mone khai je chwng 10 ta, 15 tarik ni 10 ta jora chwng o je khela o je participate khainai bono khai ri mano. Start hwnkha khe 15 tarikh ni, practice man pore hwnkha khe aphuru bo somoi rok khe rijak tongnai bwswk ni simi norok aphuru player opening khainai first khela 15 tarikh o. Somoi rok to ma rwnai no, bahai khe hwnba, adino chwng khe leri phano khela khai mano. Bahai khe hwnba chwng flag kainani, tai chini kisa buphang waphang bo chwng kisa poribesh ni bagwi kainani muchungo. Hwnkhe chwng kisa aro chini o drugs awareness ni twibo chwng kisa kok sanai. Obo paimani pore chwng dhori na chwng 11ta, just 11:30 dik rogo chwng chini match suru khai sinai. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkha khai Pradip Debbarma, Maikhor Parani club sodosyo.